Ni ni caan tiang nunnak damnak caan ṭha ka petu ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeidah ka chim lai timi thla ka cam i ka lung chungah um ngaimi cu Genesis a ngan 22 Abraham kong te a si. Zumhnak hi si. I nihin ah kan hung ra i mi siapa hna nih an kan tuan ve mi sang zumhnak kan si ve. I Thiang Thlarau lamhruainak si lai. WCCC hi zumhnak he ṭhawng deuh hna seh tiah kan duhnak si lai tiah ka zumh. Cun zaangfahnak tein kan hun zoh tuah hmanh hna lai. Kate hi a re na vei rel lio in nan test bal lai ca khan vei ah kan hung thipi te Bible caang te kha kan rel ṭi hna lai i vei khan ka lo ka a paihnak ka kha kun zoh law Hebrew a ngan hlei khat timi kha nan hun hmu ma? Mah khan kan hun rel hna lai i mah kha zalo mah kha kan ṭia paih a dongh tiang kha kan hun rel hna lai maw an hmuh peng timi tiang kha maw Hebrew khan maw nan ready ma? Sakha rel na si. Hebrew a ngan hlei khat Hebrew ahohmanh zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. A ka thlahtu cu a duhmi kha a tuah zungzal caah a ka kaltak bal lo. Zeicahtiah zumhnak in Pathian lung kha ka ton. Johan a ngan pariat a hme 22. Zumhnak cu a theitlai hmuh khawh a si. Hebru a ngan hleikhat a hme 31 in 35 ah hin Zumhnak nih an hnu ah a chuahtermi le an comi thluachuah kan hmu hna. Muihnak le ceunak lak zongah zumhnak cu amah kel in a nung peng. Keimah zong chim hnga dingmi a ka bawmtu ca dingah relmi kha a si. Isaiah, sorry, Genesis a ngan 22 Isak thawinak timi kha 22 me pakhat in a dongh tiang kha 24 tiang kha maka chung khan ka duh te ka hun lak lai. Minung hi thluachuah hmuh a duh lomi ahohmanh kan um lo. Ka lo ma? Thluachuah hmuh kan duh dih. Thluachuah hmuh kan duh dih. Cun Pathian zong nih hin thluachuah pek a kan duh. Pathian zong nih hin thluachuah pek ding hin ready um. A dawtmi a fale nih hi kan thlarau zungzal nunnak kan hmu lawng si lo. Hi vawlei cung kan nun chung hrim in duhdim kan ngei khawh nakhnga, nuam tein kan um khawh nakhnga thluachuah pek hi a kan duh zungzaltu kan Pathian a si. Hi asinain thluachuah pek lai ah hin Pathian nih mi test a hmang. Mi a kan test tawn. Mi a kan test tawn. Hi atu ah zumhnak lo cun Pathian lungton khawh si lo. Cun hika kong hi kan zoh tikah hin zumhnak a si ko. A zumhnak, a zumhnak Abraham, Abraham hi zumhnak he kan pa timi si i a zumhnak thawng Pathian lung a tongmi si i zumhnak kha zumhnak kong kha si. Sihmanhsehlaw ni caan ah chim ka hun duhmi cu Abraham Bawipa nih a test nak ah hin a zumhnak in a tei. Cu a zumhnak a teinak ah hin hi zumhnak ah hin ti mah zumhnak lawng si loin keimah nih a dang pahnih ka bet chih ve mi um. Cu dot thum in kan chim lai. A dot khatnak ah chim ka duhmi cu Abraham Pathian nawlngaihnak a si. Abraham Pathian nawlngaihnak. Genesis a ngan 22 a hme pakhat ah khan kan hun zoh a si ahcun zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Pathian nih Abraham kha a hneksak, a hneksak i ti. Abraham tiah ti i Abraham tiah Pathian nih a auh tikah khan Abraham nih Bawipa na chimmi ka ngaih ko ti ko. Ready tein a um. Abraham ti a tikah ka ngial na um lo. Hiti zoh sawsawh zong si. Bawipa na chimmi ka ngaih ti. Kawl ca cun a cino shih ba i ti. Mirang holh ahcun here I am. I ready tein. Pahnihnak ah zeitindah an ti? Pathian nih Abraham nih ka um ko, na chimmi ka ngaih ko Bawipa a ti tikah Pathian nih a chim bia hi khuaruahhar a si. Zei a si? Pathian nih cun a thawh i na fapa, na fapa, fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak cu na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kaan hmuhsak laimi tlang cungah khan thawinak ah na khangh lai ti kha a si. A fak taktak. Bawipa na chim chim ko kaan ngeih ko a ti. A hun chimmi cu a fapa kha na khangh lai ti a si. Hi ka zawn ah hin kannih hei si cu na tinnak kan hei um hnga. Nu le pa ca cu a fak taktak, a fak taktak a si, a har taktak. Hi maka cun kannih si sulaw ti Abraham hi zoh hmanh u. Pathian nih hin Abraham hi zeitindah bia kam tefa tampi kan pek lai a ti. Mah a ti lio ah hin a ngan hlei nga kha va zoh u law a a si ko. I ngan ting tefa cu ka ngeih khawh lo caah ka salpa ka na pek ko lai a ti. Si hlah. Nangmah chung chuak hrimhrim in fa na ngei lai a ti. Mah cu zei ka ti lai van khi zoh tuah a ti arfi zat in kan pek lai a ti tak tak kha a kam. I a kam taktak bantuk cun fa cu ngei taktak. Ismael a ngeih hmanh ah Pathian nih a si lo a ti. Isak a ngei ti hi biakam ka fehtermi ka tlintermi fapa cu Isak hi a si ti. Cucu bia a kammi cu Isak cu hun khang ṭhan timi cu zei bantuk Pathian a si? Kan nih Australia hrawnghrang interview ah zei kan ti kan phan kai an kan tuahmi bantuk siseh cu mi cu an ti lai i lungthin hman lo lei an kan rel cang lai. Zei Pathian dah si mu cu atu pan thluachuah kan pek ah Isaac in ti fawn atu khoi ka pe lo khang lo ti fawn cu har taktak. Sihmanhsehlaw Abraham nawlngaihnak tiah kan ti duhnak cu Abraham nih khan khati a ti tikah khan pakhat hmanh Pathian bia a hal lo. Zia thluachuah kan pek lai hi Isaac in na ka ti lo maw ti zong a ti lo. Ah Bawipa ka zaangfah ko ti zong a ti lo. Kan nu zong ka chimh ta lai ti lo. Bawipa thla zong ka cam ta lai a ti lo. Thaizing zingka te aa thawh. Zingka te a tho. Abraham nih cun a lak a danh. A danh i a fapa Isaac cu Pathian bia ning tein a kalpi. A sal pahnih zong kha aa kalpi. An kal i nithum lamtluan a si. Nithum lamtluan a si i Moriah tlang kha an phanh tikah Pathian nih tinak an phanh tikah rai na thawi lai tinak kaa hmun kha a lam in a hei cuanh tikah khan Abraham nih a hun timi hna cu a sal le pahnih kha nannih cu hika hin rak um u tiah aa kalpi hna. Hihi Baibal thiam nih an zoh tikah zei ruang dah aa kalpi hna lo? Zei ruang dah aa kalpi hna lo kan ti si cu? Hi a sal le pahnih nih hin zul zul hna selaw Isaac kha rai ka thawi cang lai tiah a ti tikah khan khat a timh tikah khan an ṭhoh hrimhrim ding si. Zeitin mi hi kan Bawipa hi na hrut cang ka lo maw? Na fapa fakhat na dawt tukmi cu ziah mei hi na hri na ṭin dih hi na khang lai an ti an ṭhoh lai. Abraham cu a tar tuk cang. A tei zong an tei men lai. Mah cun Pathian nih a chimhmi bia kha Pathian nih tuah a timi kha an ka dolh lai ti a phang i a kaltak. Nihin ni kan ca zong ah hin kan i hawikomhnak ah siseh, kan pawngkam zong hi Bawipa nawl ngeihnak kan dawntu ding an si ahcun kan kaltak hna a herh. Bawipa thangṭhatnak ca dingah a kan thloptu hna a kan hnawhtu an si cun nunzia Abraham bantukin kan thiam a herh. Cun an kal i pakua hrawng. ruangah khan a salnak cu kaltak an kaltak hna i Isaac nih Isaac kha a fapa kha thing a phorhter thing kha an hlam pah cu ni thum lam an kal ta thing kha phorhter amah nih khan mei le nam aa put an kal i Isaac cu a ṭem dih oh sorry biakṭheng a sak biakṭheng a sak i a ṭem a ṭem a ṭem i khangh ning ah khan Abraham nih khin a tuah. Isaac zong nih cun a pa nawl cu a ngai i dai tein aa in ve. Hi Isaac hi Isaiah a ngan 53 i Messiah cu amah lungtho tein awn ang lo tein kan ca a nunnak aa pek nakhnga dingmi a hmanthlak a lang chungmi kha a si. Hi ka zawn ah hin fale thah tiangin Pathian nawl ngaimi pa hi ka mak nan ti ve lo ma? A hlan cun Abraham hi ka uar sisai lo. Zei Pathian zei ka nupi zong nih chim fial mi ka ti. Sihmanhsehlaw a kong kan rel ṭhan tikah hin khuaruahhar tak a si. Pathian nih a ka fialmi cu zei bantuk a si zongah ka tuah lai timi thinlung a nei. Dawtmi le nang hna, min dah kan bi ta. Pathian ca kan rel dih maw? Ni na nang le kei cu Abraham bantukin hey Bawi hei ti bantuk ko si lo. Ni ni caan ah nang le kei cu Pathian nih a kan chawnhnak hi hi Bible ca hi si. Hi Bible ca hi si. A caan ah Khrihfabu mang in an auh rih lai. Bible ca nih an Bible ca Pathian nih tuah awk a timi kha zei si hmanh ah Pathian bia cu tiah kan tuah duh maw? Cun Khrihfabu mang in Pathian nih an auhnak kha tah yes na ti ma? Naa theihter lo hna. No ti dan. Abraham nih cun Bawipa ca cun Bawipa nih a fialmi paoh cu zei bantuk si paoh zongah a poi lo tiah a tuah mi si. A fapa tiangin khak thawinak tiang a petu Abraham nawl ngaimi pa si. Bawipa nih thangṭhat si ko seh. A dot hnihnak ah chim duhmi cu Atu kha kan chim cang kan zumhnak kong si tak cun nante nawlngeihnak kha a dot hnihnak a chim ka duh cu Abraham zumhnak a si. Abraham zumhnak hi kan zoh tikah hin Genesis a han 22 a hme panga na khan zeidah kan hmuh kan ti si cun a salnak kha rak um ko u a ti lio ah khan a zumhnak ti lai. Zei zumhnak dah ngeih kan rel lai. Cun a sinum pawl cu a thawh hna i, Nannih cu hika hin rak um u. Hika ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan rak tlung ṭhan lai. Nan hun thei ko maw? Pathian biak ah ngakchiapa he kan kal lai. Kan biak dih in kan va kir a hman kha kan rak si kan rak si kan rak Abraham hi amah nih cun hin thawhṭhannak an rak chim rih lo ngai te thawhṭhan nun a zum cang mi si Bawipa min thangṭhat si Pathian nih kha a ka timi hi ka khangh lai i ka khangh ding nu hin a biakammi cu Isaac in tefa tampi kan pek lai a ti caah hin Isaac hi a thawhter ṭhan lai tiah zumh. Cucu zumhnak cu Abraham nih a ngeih. Amah Cun an kal i vei nih khan Isaac kha a khuaruah a har. Ka pa, thing kan i ken, namte kan i ken, mei kan i ken. Khoika dah kan thawi hnga dingmi, khoika dah tuufa cu um tiah. Mah cun Abraham nih zeitindah a ti hnga? Abraham nih cun Pathian nih a khaan te ko lai ka fapa tiah a leh. Bawipa nih a khaan te ko lai zumhnak kha a ngeihmi a si. Hi hika zawn ah hin a cheukhat nih cun Fapa i fale raithawi timi cu a si kho lo. Pathian zong nih hin Abraham hi a fial lai lo tiah minung thluak in a timi zong a um. Sihmanhsehlaw dawtmi le nau hna, ahodah fapa amah Judah nih a that i a kan dawtu hodah Pathian a si. Pathian nih a fapa dawh kanmah caah amah nih a thah cu. Hika zawn te ah hin a biapi tukmi a muru cu zeidah a si kan ti si ahcun hika zawn Isaac nih a pa nawl ngai i hri an ṭem i biakṭheng cungah dai tein a um mi le cun kha Isaac cu a ṭem dih cang i Abraham nih cun ka thah cang lai ti nam te cu ni thliar i ka thah cang lai ti bak ang ni thliar bak khan zeitindah a um kha vanmi nih a rak ṭhan Pathian nih na ti Abraham Abraham hi bantuk min pahnih ang hi Bible ca chungah hin hui hra lo man te Abraham Abraham a biapi taktak a biapi taktak ka chim cang lai tik lawng Pathian nih a chim ti si i mi hi Abraham kong hi a pakhatnak si ti a te ka chim te lai Jacob Jacob ti bantuk mu Moses a lio kha Moses Moses a ti a donghnak cu Pathian a Bawi Jesuh Khrih kha vailam cung an lio khan ka Pathian ka Pathian tiah kan ta I maka a biapi takmi si Abraham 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 ngakchia pa kha fahnak zeihmanh pe hlah a cungah zeihmanh zong tuah fawn hlah fapa pakhat lawngte na ngeihmi hmanh pek sian loin na ka um lo caah Pathian nawlngeih cu na duh ngaingai ti kha ka hngalh tiah a ti. Abraham cu khua a hung i tuukawng pakhat ban tuukawng pakhat bur lakah a ki a rak tan ko kha a hmuh. Bawipa nih a khaan te ko lai ti cu a timi cu a khaan taktak ko Bawipa min tak ko seh. A khaan taktak tu cu khaan tak. Hi hika cun a biapi ka timi cu Isaac kha a ṭem dihmi dai tein a ummi le Sualnak a ngei lomi tuu thah a simi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih kanmah a kan khamhnak kong kha a si ko mi na Hika zawn i Genesis a ngan 22 i a biapi tukmi cu hi zawn te hi Bawipa nih a fapa pek tiang a kan khamh lainak le Bawi Jesuh Khrih nih kanmah khamh ding ah dai tein a umnak le sualnak ngei lo buin a thihnak kha a si. I hika hin Abraham nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih a test mi kha a awng. Bawipa min thang si ko seh. A zumhnak in a awng. A zumhnak in a awng. Rom a ngan pariat a me pali a me Rom a ngan Rom a ngan pali sorry Rom a ngan pali a me pakul le pakul in kul rel ta lai. Pathian biakammi kha zum loin a um hlei lo. A zumhnak nih cun ṭhawnnak in a khahter i Pathian kha a thangṭhat ko. Pathian nih bia a ka kammi cu a tuah khawh hrimhrim lai ti kha fiang tein a zumh. Cucaah cun Abraham cu zumhnak thawngin Pathian nih miding in a cohlan. Miding in a cohlan ti bia hi Abraham ca lawngah ṭial a si lo. Jesuh kan Bawipa thihnak in a thawhtertu a zummi miding in cohlan ding kanmah ca zongah hin ṭial a si ve. Amah cu kan sual ruangah thihnak in phak thihnak phakter a si i Pathian he kan i remnak hnga dingah nunnak ah thawhter a si tiah kaa fiang tein aa ṭial. Cun dawtmi a dot thumnak ah chim ka hun duhmi cu atu nai nawl a ngeihnak cu Pathian bia nawl a ngeihnak cu zei ruangah a si? Zumhnak a si. Zumhnak hi zeitindah zumhnak ṭhawng timi le test Pathian nih a testnak a umnak te hi a dot thumnak ah chim ka duh. Abraham nih Pathian a hngalhnak Abraham nih Pathian hngalh a fiannak mah ti chim ka duh. Abraham hi a nunnak kan zoh tikah hin Pathian aa bochan lonak a tampi. Mah cu dah ka uar setsai lo ka rak ti ta kha a si. I hiticun a ngan hlei hnih a mi hlei khat ah khan mangṭam a tlung. Pathian nih a hmuhsakmi ram ah khan mangṭam a tlung a phanhnak ah khan mu. A tlun tikah khan Egypt ram ah rawl kawl dingah kal an i tim. Mah lio ah khan Abraham nih khan a nupi kha zeitin a ti kha, nang cu muidawh na si. Nang cu muidawh na si caah khika kan kal tikah khin nu le va kan si. Ahcun ka nupi na si na an theih ahcun keimah caah ral a tam. Mah ca cun zeitin na ti? A far ka si tiah ka ti lai. Cu Pathian bochan lo si ko lo ma? Pathian cu bochan si lo Kanaan ram i a hruainak ah khan ah Pathian nih rawl a ka pek ko lai ti zong um ding si. Asilo hmanh ah Bawipa nih a kan hruai ko lai tiah khan rak kal awk si. Asinain a ti lo, a nupi bak kha lih bak lih ti cu a far zong si ko mu. A far zong si ko ma a nupi a si kha a fehter ko cu. Ka vai na siangpahrang pa nih aa kalpi kha Pathian nih kham hlah selaw vai ah siangpahrang nupi ah aa cangmi si kha Pathian nih a chimmi bang in a hung kham kha. Hi mah lawng si lo hlei nga nak ah khan zeidah kan hmuh? Hlei nga nak ah khan Pathian nih khan tefa tampi kan pek lai ti tikhan zeidah ka theih khawh lai a ti. Mah tikah khan caw na lak lai, ṭhuro na lak lai ti bantuk khan raithawinak kha tuah. Mah raithawinak a tuah zongah khan zanlei sang si dawh a heh tak cu Abraham nih Abraham aa heh ruangah a dai khan ruangah zeitin na si kha Pathian kha thinhung ka lo ma Pathian kha thinhung i na tefa hi kum 400 chung miphun dang sinah ramdang ah sal an ta lai ti an tang taktak kha. Cun tah a pathumnak ah zeidah kan hmuh i Abraham nih Bawipa aa bochan lonak kong a ngan 16 chungah khan zeidah kan hmuh? Hagar nih zeitin a ti? Kha Pathian nih bia an kammi hi atu tiang fa kan ngei lo. Kei le ka tar tuk cang. Mah tikah cun mi hi Hagar hi i ti law hihi hin dawk mah nu hin dawk Pathian nih hin a thluachuah kan pek lai timi hi a siter ko lai tiah a ti. Dawtmi le dang hna nan nih tah Pathian aa bochan ni zeitindah nan um hnga? Pathian nih a thimmi pa a si ko na tiin ah khoi Pathian ka hal ta lai a si hnga ma tiah ti bak lo. Vei a si kho men. Ngaknu no te hi nih fial ca si kho men. Zei si cu kan thei lo ti kawl sa kawl zei ti khi nua u nyen nu chai kan ti sa ma ma tu zong khi si kho men. A ho nih control manh lo zong si kho men. Zei si hmanh ah Pathian a hal lo. Pathian nih bia a kammi cu Sarah sin in si. A hal bak lo. Hagar bia a ngaih. A ngaih ruangah nihin ni tiang a buai dih. Nihin ni tiang Israel, Ishmael fale le Isaac fale nihin ni tiang an i ṭhua zungzal vawlei cung ah an kan buaiter dih ti. Khrihfa zong phak dihlak ah kan umter dih zei ruang ah si? Abraham nih Pathian a rak hal hmasa lo ruangah Hagar a rak ipi ruangah zong a piah na ti cu. Nihin ni caan tiang. Hi tluk hin Abraham hi zumhtlak a si ve lo. Aa i bochan ve lo. Sihmanhsehlaw a tonmi chungin Bawipa kha zumhtlak Pathian si kha a theih chin lengmang. Ṭih awk tlak si kha a theih chin lengmang. Bawipa kha a hngalh chin lengmang, a hngalh chin lengmang tikah cun Isaac in Isaac in thawinak tuah a ti caah bia an Dawtmi le nau le nih Bawipa hi kan hngalh tak ve maw kan nih? Kan hngalh taktak cu Bawipa hi kan ṭih lai Abraham bantukin. Kan hngalh taktak cu Bawipa nawl kan ngai bak lai. Siti Bawipa hi kan hngal taktak tawn lo. Kan lung chung ruahnak zong a kan hmuh kan hngal lo. Mi nih kan tuah an theih lomi a thli te kan tuah zong kha a hmuh ti zong khi kan hngal rua lo. Abraham hi cu hramthawk cu an i fiang lo. Sihmanhsehlaw a hnu lio cu aa fiang chin lengmang. Aa fiang chin lengmang tikah Isaac kha tah ho thawng in dah hmuh? Pathian thawng a hmuh. Amah cu kum za a si. A nupi zong a tar tuk cang. Kum 100 si. Sarah kum za si. A tar tuk. Zeiti hmanh in fa ngei kho ti lo dingmi a ngeihter khotu hna kha a si. Kan Pathian lawnglawng a si. Isaac cu Pathian sinin ka hmuh ti kha a fiang. Ni caan ah ni ni caan ah dawtmi unau hna kan nunnak hi Pathian thawng kan nung ti hi kan i hngal ma? Kan i hngal ahcun mu Pathian ca i pek lo awk hi kan ṭha lai lo. Pathian ca pek ca kan ca ka pek sian lo kan um lai lo. Pathian ca kan chawva zong hi pek sian lo kan um lai lo. Ni ni caan tiang kan nun ning te hna hi kan nun rih mi amah Pathian thawng an si. Rian kan ṭuan khawhmi zong amah Pathian thawng an si ti kan theih taktak hin cun mu. Cheuhra cheukhat cu chim lo. Cheuhra cheukhat leng man in pek duhnak kan ngei lai. Kan caan zong hi pek duhnak kan ngei lai. Kan nunnak zong pek duhnak kan ngei lai. Bawipa nih a kan fialmi rian hi kan al ngam lai lo. Sihmanhsehlaw kan i theih lo tikah cun kanmah tuah khawhmi si tiah kan i ruah sual tikah cun Pathian duh lo ning kan tuah. Abraham cu aa fiang tuk. A hlan ah aa fian tuk hlan ah cun Pathian aa ke bochan setsai lo. Sihmanhsehlaw Pathian kha aa fian tuk cang tikah khan a fapa pek tiang in a siangmi kha a si. Nihin ni ah dawtmi unau hna, Abraham cu Bawipa nih a zumhnak a test tikah, a hneksak tikah, teinak a hmuh tikah cun zeitindah a um kan ti cun thluachuah lawng te a pek cangmi kha kan hmuh. Ka lei hin a me lei chungah aw hlei ngai ve ko sih. Bawipa vancungmi nih Abraham cu vancung in a voi hnihnak a vun kawh ṭhan i keimah nih keimah min hrimhrim in biakamnak ka ser lai. Hihi Bawipa chimmi bia a si. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi kha piak sian loin na ka um lo caah thluachuah tampi kaan pek lai. Van i arfi zat le rili kam i thetse zat khin tefa kaan pek lai. Na tefa hna nih cun an ral kha an tei hna lai. Pathian nih tunai cang si thluachuah mu kan duh dih. Pathian nih thluachuah pek a kan duh. Sihmanhsehlaw an taste ta. Cu taste nak cu Pathian hngalh taktak le zumh le zumhnak le nawlngeihnak khan taste nak cu tei khawh a si. Hi tunai ka chim cang bantuk khan Pathian hi hngalh taktak a hau. Kan nunnak in hngalh a hau, kan thluak in si loin. Thluak timi cu mu Bible ca hi Buddha bata ma rel lai a thluak in hngalh ko lai. Sia kan nunnak hi kan hngalh pah a hau. Tlawmpal te keimah zumhnak kong ha pe kai tlawmpal te tette kun khan ta lai. Kum thong hi le kum khat lio ah khan vai khi thla kan chuak. 98 hrawng hin Lai hla chuah hi kan rak thawk i 2001 ah kan thla khui khat chuah ding kan kan. Phaisa ka ngei lo. Phaisa kan ngei lo. America ti bantuk ah ka dang ka ti bantuk ah bawmhnak ka hal hna lecturer si. CCC siangkhar caan te zat thum te lawng ka chuahnak ka ngei. Siangkhar ha ne regular phung set na studio vialte booking ka tuah dih. A suro vialte booking ka tuah dih, ka sa vialte booking ka tuah dih hna. Ka phan Rangoon ka phan zan le rian ka tuan studio Thailand ka riak, caan studio ka riak. Ma ti khin ka um tawn. I zumh ngamnak in ka kal. Bawipa nih phan te ko lai ti ka kal. Phaisa cu phan hlei lo. Atu Reverend Za Cheu nupi te na khin kan rak tung i JD kha kan ve caah. Mah cu Leni nu nih timi cu ziang mi nubawi kanmah kan tu pei zumh ngamnak in nun ve ko hi a ti. Nge ya zumh ngamnak lo cu kan kal ya zumh zumh zia ka zumh ngam lai lo Bawipa cu zong ka te tuah kho tu si ti khan ka hei ti. Mah khan si mah kha ni hnih ni thum kan nun ca phaisa ka chuak kai ti. Thaizing bak a herh tak ti mah ka ke phone a ra i hau nih a ka kuat ti ka thei lo mu mah ka tangka kha. Tangka kha mah lio i tangka an ka pemi cu Reverend Dr. Vai ke Cung Lian Khup an nupi si. Mui mah kha. Mah kha si mah nih khan tangka an pe ma an ka ti ka pe ka ti. Mah kha nangmah tangka si lo. Bawi King timi MIT ah Bible siang a kaimi pa kha mah kha an kuat i an bal i nangmah kha an in pek an ti. Mah cu ṭepui ka chuah dih cang i ka zuar lei phaisa ka hmu ve si cang. Keimah nih cun tangka dang ka cawi hna i Ca ka kuat siak mi hna, telephone ka siak mi hna nih pakhat khat nih an ka kuat te kaa ruat mi kha a rak si lo. Ahohmanh an rak ka kuat lo tikah Bawipa nih mi kuat mi hna bang kha a ka pek ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mak tuk. Ka si i a hnu ah cun ka theih i a nan theih cu ti ku chah sawsawh mah nih khan Bawi King ti cu kuat. Mah kha si. Mah ti cun si dawtmi le nau hna. I nihin ni caan kam ah hin chim ka duhmi cu Bawipa nih a kan dawt ning hi khoi atu i biakinn hmun kan hun neih khawh bak ah khan ka lung a hun chuak tukmi cu zeidah a si? Gideon ral a tuk lai kha si. Gideon ral a tuk lai khan biaceihtu ngan paruk chungah Gideon ral tuk lai khan zeitindah Bawipa nih ti kha na ralkap an tam tuk shawh hna hi bantuk ralkap tam buin ral na doh si cun teinak nan hmuh tikah Pathian thawng a si tiah nan thei lai lo. Kanmah hi kan ṭhawngmi kan tampi ral kan tei kan i ruah lai. Mah cun nan ralkap shawh hna ti. Gideon nih cun a shawh. Ai lai ko ko lo kan hla sa ko. Kan ngai thiam ko. Len da kan ti ma a zuk na. A phiu na. A phiu na. Mah khan a hun tei lai tlawm deuh lawng a si na. Pathian nih zoh ṭhan zei ti chan kha an tam tuk i mah zong na kal si cun Pathian thawng kan hmuh te nan ti ti lai lo te. Ti a dinter ṭhan. Dawtmi le nau hna, chim duhmi cu mi nih caan ah Khrihfabu kan tampi le a fimfim le a ṭhawngṭhawng khi um seh Bawipa thawng in biakinn hmun hi kan cawk khawh kan ti lai lo ka pawng. Ni ni caan ah cun mu santlai lo lawng te. Saloma zoh ngai te biakinn kan kan cawk khawhmi hi aho thawng a si? Pathian thawng a si. Mihi Bawipa nih a kan hngalhter hi kan umpi hna ti lo a kan hngalhter hi. Cu lawng hmanh si lam hi pastor pahnih accreditation kan hmuhmi hi kan thei kan tlak ta si lo. Kanmah pahnih hmanh mah i pe su kan lo lai. Cako so ka chim duhmi cu Khrihfabu tu an dawt tuk hna ca Pathian nih kanmah pahnih hi accreditation a kan pek cu. Mihi kanmah kan tlak caah si lo. Khrihfabu a dawt tuk caah si. Mihi hi minung sawsawh nih derhmi a si lo. Khrih thisen in derhmi a si. A dawt tukmi a si. Cucaah cun dawh kanmah santlai lo zong ni ni caan ah thluachuah an pe khotu hna le Bawipa zanriah pe khotu hna dirhmun kan ummi hi kan tli kan tlak caah si lo tuk aw. Kan phungchim thiam lo le baba kan si din lo le Pathian nih kha dawt tuk timi zaangfahnak pe nan nunnak nih hngal seh timi kha ka duh. Abraham nih cun a nunnak hi a hngalh taktak han cun aa bochan lo cu. A zumhnak zong a fek lo cu. Sihmanhsehlaw a nunnak nih a hngalh taktak hna cu nunnak cu pa ka pe ti zongah aa lak khawh ding zingka ti bak in tho. Kei kei ya ki ka phiat a zan ka phiat zingka te thawh huam lo. Thinphang huam lo. Ani Abraham cu aa lak khawh ding zingka te bak Pathian nawl a ngaihmi a si. Nihin caan ah kan Khrihfabu kan kal ning ka zoh tikah hin Israel mi pawl ramcar kan lio i Pathian sinah hoi mah lio i kan sa kan ngai ee ai mah lio i kan pawkhim khe Egypt ram i sa kan ngai ee ti hi wa khan zeidah a pek hna mana changreu le nim te pek hna kha mah bantuk cu si ka ti nihin ni caan i kan tonmi hi Israel mi pawl lampi in kal ah khan zumh awk tlak tein a ummi cu Kanaan an phan i an dihlak in Egypt saltannak chuan chuak manh hna selaw ramcar an kal chungah khan tam tuk an thi ṭhan khah. Cucu dawtmi le lam hnga ni ni caan ah kan Pathian lawnglawng kan zeizong vialte a si. Ni ni caan ah kan Khrihfabu zongah Mana changreu le nimte bantukin ar i phuang ṭhenmi kan Pathian hi fapa pakhat pek tiangin a kan dawmi kan Pathian hi a A kan dawtnak hi kan nunnak hi hmanh si lo. Zeihmanh phang lo tein amah nawl ngai in lungpi cung i innsang tuk fek ṭhum i sum hna usih law hmai ah kal chin hna usih. Bawipa nih a khaan te ko lai ti cu mu a khaan taktak ko. Ni caan tiang zongah hin Bawipa tlang thiang ahcun mi, mi zapi nih nan ti Bawipa nih a khaan ko an ti. Bawipa cu zeizong vialte a tuahtu a si. A khaan zungzal ko Bawipa min kan ko seh. Zapi tein a ṭha ti si cu Bawipa nih thluachuahnak.